Pallaripika, Dios mi hawa pachatapas kay pachatapas, chaypi tukuy imalla tiaqkunatapas churarka. Dios churaskakunataka alikachishpa kushihushpami rikunakanchi. Dios churaskakunaka tukuylla alipachami. Chaykunami Dioska hatun kaqta tukuyta ruray ushaq karana munaylla hunda kaqtapas rikuchin. Dioska tukuy laya hiwakunata animalkunatapashmi churarka. Runataka ñutu alpamanda rurashpami singapi samayta fukushpa kawsayta kurka. Chay punda runapaq shutika Adanmi karka. Diosmi shuk warmita rurashpa Adanpaq kumbakachun kurka. Paytaka Eva nishpami shutichirka. Dioska Adantapash Evatapash paywan ali kawsayta charichunmi rurarka. Dios huyaylla pambata alichishpa churashkapika Adanpash Evapash kushihushpami kawsarka. Chaypika ima llakipash wañuypash natiarkachu. Diosmi Adandaka huyaylla pambapi tiaq kirukunamandaka mikuylla shuk kirupi fukushkatalla ama mikungi chaymanta mikushpaka wañunkipachami nirka. Evataka Satanasmi pandachirka. Kay kirupi fukushkataka ama mikungichu nishka hawami Evapash Adanpash hapishpa mikurka. Chaymi Dioswan alikashkapash fakirirka. Dioska huchayllaq kaqpimi huchayuqkuna paypaq ñawpaqpi kawsaytaka naushan. Dioska huyaylla pambamanda llukchirkami. Paykunaka Diostanaka zushkamandami pingaytukurka. Paykunamanda miraykunapas nanayta wañuytami hapishka. Hasta wangarin Diosmi imasna kispichinatapas kutin paywan kawsanatapas huyaymandalla alichishka. Diosmi pay kilkachishka shimipi huchamanda, pingaymanda, llakichiy tukunamanda, gentikunata kispichinatapas paywan kutin ali kawsayta charinatapas villajun. Kashna tukunataka Dioska Abrahammanmi villarka. Abrahamga Diosta krishpa alikachishpami kawsarka. Dioska kandapas kanmanda miray llaqtakunatapas bendiciashami nirkami. Dioska kanmanda miraykunaka mama kucha manñapi tiaq illul alpasna, hawa pachapi tiaq lucerukunasnami kanga nirkami. Abrahamga Diosta krikpimi alikashkatalla ruraktasna Dioska chaskirka. Gentekunapas Diospaq alikumba nishpami riqsikashka. Shuk punllami Dioska Abraham kriq kaqta mandashkata kazuq kaqta yachankapaq kanpaq churita ñukaman kushpa wañuchinirka. Abrahamga paypaq churimanda astaka gentekunata mirachisha nishkatami yacharka. Shina kaqpipash Dios nishkatami kazurka. Chaymi churita wañuchishpa Diosman kunkapaq alichirirka. Abraham kuchilluta bechay churahuqpimi Dioska kanpaq churitaka ama chukrichichu ñukata manllaqtapas kazuna munayta chariktapas yachanimi nirka. Shinaniwanmi Abrahamga paypaq washapi shukari llama kashayurapi kachukunawan harkarishka shayahuqta rikurka. Chaymi churipaq randi wañuchishpaq Diosman kurka. Shukari llamata churipaq randi wañuchichun Abrahamman karashpaka Dioska shukunamanpas paypaq hatun huyayta shinallata tukuy gentekunapaq randi wañuchun paypaq churita kachamunatapashmi rikuchirka. Pundamanda pachami Dioska profetakunaman shuk huchay llaqtami Adanmanda miraykunapaq randi wañuchun huchata
pingaita anchuchichun, kawsayta kawsaykaman kutin Dioswan alitukuna ñanda paskachun kachamugrini nirka. Profetakunaka kishpichik kachun akllashka nishpami paytaka riksirka. Paymi gentekunata kishpichishpa Diospak shutipi kawsayta kawsaykaman mandanga. Ashtaka watakuna pundami kishpichik kachun akllashka imata ruranatapash imatukunatapash profetakunaka ñawpashpa villarka. Profeta Davidmi Dioska kishpichik kachun akllashkata kanga ñuka churimi kangi ninga nirka. Kay Diospak churi shutimi kishpichik kachun akllashkata payka Dioswan pakta kishpichikpash hatun mandakpash kakta rikuchin. Isaíaska harinara takarishka kuitsami biksayu tukushpa hari wawata ungunga nirka. Chay wawaka Diospak kawsak shimimi payka gentekunashna wacharishpami Diosta riksichinga. Profetakunaka kishpichikka Belenbimi wacharinga nishpami kilkashka. Paykunallatami Jerusalenman hatun mandakshna yaykunatapash Judas pakalla kimsa chunga kulkipak hatushpak llakichinatapash villashka. Profetakunaka kishpichik kachun akllashkami kawsaytakushpa wañunga. Kimsa punllapika Diosmi wañushkakunapaj chawpimanda kawsachinga. Runapaj churika Dioswan kawsangapajmi fuyupi ringa. Tukuy pacha muyundita manda chumbash Diosmi ushaytakunga nishkami. Ishkay waranga pundamanmi kay pachapika Jesus shuti runa kawsashka. Gentekunaka alikunatalla rurakta rikushpami paychu kishpichik kachun akllashka imashi. Profetakuna kishpichik kachun akllashkamanda villashkachu Jesus piñapaktan ninahurkami. Jesus pikashkata imata nishkata Diospak shimipi imashna kilkashkatami kaypika rikuchin. Jesus kay pachapi kashpak imata rurashkataka shuk runami rurashpa rikuchinga. Jesuspak shutita hapinaka nafangallachu. Jesuspak kawsaymanda gentekuna riksichun yachahuchunmi kay rikunataka rurashka. Kallarimanda ali tapushpami purirkani. Chaykunaka nayulla kashkata yachachunmi kikin Teofiloman kilkashpa kachani. Augusto César Roma llaktata mandajkakpi, Herodes Judea llaktata mandajukpimi, Dioska Ángel Gabrielta Galileapi tiaj Nazaretman María kuitzata visitachun kachamurka. María, ama manjarichu, kanga Dios ninanda huyashkami kangi. Biksayuk tukushpami shuhari wawata ungungi, chay wawataka Jesus ta shutichingi. Imashnata kanga, nakusayu kanika. Dios pag espiritumi kambagman shamunga, chaymi huchaylla wawa wacharikpika, paitaka Dios pag churimi kangi ninga. Elizabeth pash Dios pagushaywan biksayuh kakpimi Mariaka visitangapaj rirka. Elizabeth, María, ñuka María. Tukuy warmikunata yali alimi kangi. Kan unkuna wawapash alikachishka kachun. Alillachu kangi niwanmi biksapi tiahu wawapash kushihushpa kuyurirka. hatun Diostaka ñuka almawanmi hatun yachini. Ñuka espiritupash kishpichik Dioswanmi kushihun. Kunan mandapacha aliwarmi nishpami rimawanga. Uyaychi, Nazaret llakta hintikuna uyaychi, Augusto César mi mandan, Judea, Galilea llaktakunapi wacharishka kashpaka, shutikunata kilkachingapa, kangunapa llaktakunaman, uchashpa rinakangichi nishpa.
Chaymi Mariaka paypaq kusa Josende shutikunata kilkachingapaq Belenman rirka. Chaypimi unguna punja paktarka. Belenbi mingarina wasi illaqpimi Josendi Mariandi animalkuna puñuna ukutalla tarirka. Chay llaqta muyundipi michiqkuna llamakunata cuidashpaq pakarinahuqpimi Diospaq angelka ñapash punllapamba rikurimurka. David pa llaktapimi shuk kishpichik kunan wacharishka payka hatun manda Cristomi. Michiqkuna ucharishpaka wawataka sirihukta rikushpami payka kishpichingapaqmi wacharishka nishpa punda villanahurka. Pusaq punllapimi Josepash Mariapash Jesusta circuncisión darurangapaq Diosman ningangapaq rirka. Hucha illaq espirituka Simeondami kishpichikta narikushpaka nara wañunkichu nishka karka. Manda Dios ya kan nishkashna kanda serviktaka kushihuyun wañuchun sakiwaylla. Kunanga ñami kishpichiktaka rikuni kay wawaka Dios kachamushkami ishkandi alikachishka kaychi. Hatun Dios Moisés mandashkasnapaqtachishpami Jerusalén manda paykuna kawsaq Nazaret llaqtaman tigrarka. Jesuska chunga ishkay watata charikpimi Josepash Mariapash Jerusalénman pusharka. Pascua punja yalikpimi wasiman tigranahurka. Josepash Mariapash Jesus Jerusalénbi sakirishkataka nayacharkachu. Kimsa punja hipami rukukunawan yachachikkunawan Diospaq wasipi tiahukta tarigrirka. Kayachaysapa wambra pita Nazaret mandami ñukanchiwanmi shamurka tukuyta kunkapaylla. Tukuy uyaqkunami mancharishpa sakirirka. Wawa, imashpata chashna rurarkanki kanpak taytapash ñukapash mancharishpami maskaq shamunchi. Imashpata maskaqwankichi ñuka taytapa ruranapi kaktaka nachu yachankichi? Nazaretman tigrashpaka viñaypipash yachaypipash alimikarka. Diospash gentikunapash alikachirkami. Jesús imatalla rurashkata hapishpa. Lucas villangapaq kilkashkatami. Kay rikunapika rikungi. Jesús. Tiberio César chunga picha watata mandahukpimi Poncio Pilatoka Judea llaqtata mandahurka. Herodeska Galilea llaqtatami mandahurka. Anaspash Caifaspash mandak sacerdotekunami karka. Chakishka pambapi Dios rimaqpimi Juanga huchata mayllachun llakirishpa bautizarichi nishpa Jordan yaku manñapi villarka. Huchakunata villashpa bautizarichi Diosmi huchakunataka anchuchinga. Profeta Isaías kilkashka kilkapika nihumi hichushka pambapika shuka parishkami oyarirka. Diospaq ñanda alichinkichi nigmi. Soni ñanda paskaychi otojo pambakunapas hundachishkami kanga. Urkukunapas pambaman tigrachishkami kanga. Kingu ñangunapas alichishka. Utuhu ñambas
hundachishkami kanga. Tukuy kay pachapi kawsakunami Dios kachamushka kishpirinata rikunga. Imata rurasha? Imatata rurashun? Kulibrasna nalikunami kangichi. Imata rurachunda munanki? Maymanda tigrana kanchi, villay. Mayjambas ishkay churajunata charishpaka suktaka na charigman karangi. Mikunata charishpapas chaupishpa karangi. Yachachik kulkita hapikkunaka imatata rurashun? Hapichu mandas katallami hapina kangichi. Soldado kunaka, imatata rurashun? Pitapas na manchachispa kichunachu kangichi. Pitapas na yanga huchachinachu kangichi. Masnata kupipas kushihuichilla. Villay, kanjo, Cristo kangi. Kangunataka yako anjami bautizani. Ñukata yali usayta charigmi shamuhun. Paypak chakipi churajushka pargati puchatallapas napaskay usanichu. Paymi hucha illaj espirituan ninawan bautizanga. Triguta palawan wayrachishpaka granuta alchik ukupimi trigutaka churanga. Huchaillag espirituka palomasnami Jesuspa hawapi rikuhta tiarik shamurka. Hawa pachamandaka kanmi ñuka huyashka churikangi kan mandami ninanda kushihuni nishkami uyarimurka. Jesuska kimsachunga watata charishpami yachachihushka. Jodanmanda espiritu hunda shamukpimi chuskuchunga punjakaman espiritu kahichushka pambaman pusharka. Chaypimi yarhaywan kakpi diabloka panda chingapaj munarka. Diabloka kasnaminirka. Dios pakchuri pacha kaspaka, kay rumita kandama tigray ni. Kilkashkapika, natandallawan kawsangachu, Dios pakshimiwanmi kawsanganimi. Diabloka Jesús taurkuman apashpaka muyundita rikuchishpami kasnanirka. Mandana nina usay tapas, tukuyak takunapi ninanda alikachi tukuna tapas, nyukamang misakirka, nyukata kungurishpa mañalpika, tukuyatami kang mangkusa. Kilkashkapika, mandak Dios talla alikachingi, paitalla sirvingi nihunmi. Dios pagwasi hawaman apashpami diabloka kasnanirka. Dios pakchuri pacha kaspaka, kay manda shitari, kilkashkapika paypa angel kunatami kachamunga, ama rumipiniti hachumbas, paykunami makiwa hapinga nihunmi. Kilkashkapika, mandak Dios taka ama panda chingichu nihunmi.
pay viñashka Nazaret manmi Jesuska shamurka. Imanalla. Alicia. Jesuska samana punjapi katandanajuna wasiman yaykunatami yacharka. Chaypi kaqpimi profeta Isaías kilkashkatakukpi kilka katirka. Dios pag espiritu mi nyukapi kausan. Kispirinamanda villachun mi aceitiwan javiwarka. Prizushka kunaman villachun. Nyausakunata jambichun mi kachamuarka. Yaki manda kacharichichun. Dios kispichinamanda villachun bash mi kachamuarka. Alipacha mi rima. Dios kilkashkami paktashka, kangunapag ñawpakpi. Dios kilkashka paktan. Akchay tukushkallami paktachi ushan. Shinapachachuk. Kangunaka kashnami ningichi. Kapernaumbi rurashkataka. Kaypipas rurayari. Ningichimi kutinmi niwangichi. Hambi, kanchata hambirilla. Kutinmi nini. Kikin shaktapi profeta kaytaka pipas naushanchu. Jesuska kay shimikunawanmi kishpichi kachun Dios agllashpa kachamushkata rikuchirka. Judiokunaka nachaskirkachu. Hakaman shitangapakmi munarka. Ashtawangarin Jesuska paykunapaq chawpita yalishpa rirkallami. Galilea llaqtapi tiyaq Capernaummanmi chayarka. Roma llaqtata mandaqqa tukuy llaqtakunapimi soldadokunawan llakichijurka. Chaymi paykunamanda shuk kacharichiqta shuyanajurka. Alija chukangi. Alija mikani ya chachi. Kano aman vitse yushanichu Simón. Ari, bithaija. Paikanari grinjo nachu. Yachachi imatapas rimayari. Rima yari. Rimaija punchi Jesús. Ishkay runakunami Diostaq mañanqapaq rirka. Shuka fariseo, shuka kulkita hapigmi karka. Fariseo sayarishpaka kashnami mañarka. Pashi Dioslla, kay hintikunashna shuwa. Nalitalla rurak, wayna yakpash. Kulkita hapi kay runashnapash nakanichu. Namikushpapash mañanimi. Chungamanda shuktapash kunimi. Kulkita hapika, upalla tukushpami, bichay rikuitapas na usharka. Bichupi waktarishpami, huchayukmi kani, llakiway Dios nirka. Kulkita hapika, alikachishpa chaskikpimi tigrarka. Farisiotaka nachaskirkachu. Hari yaktaka, pingay chingami. Nahari yaktaka, hatun yachingami. Kucha hunduman kanuwata apaychi. Pijita hapingapaq linchikunata shitaychi. Yachachi. Tukuytutami chaypi alirkanchi. Nishuktana hapirkanchichu.
kang mandas kamandasami. Chay pilinjita shtagrini. Santiago, Juan. Santiago, Juan, linjita aisaita aida waichi. Naushan chica makipash kundamari. Yachachi, ñukamanta anchuri. Huchayuq mikani. Ama manchaychu. Runatami pijitas hapinki. Rinrita mañachishpa uyaychi. Kankunapa almaka kawsankami. Llakinkapakmi arinirkani. Tari usanalla kakllapita Dios tamaskaychi. Nakarupi kakllapita kayaychi. Nalita rurakpash. Nalita sakishpa Dios pagman tigrarichilla. Paika llakinkami. Kushihushpami llukshinkichi. Shinallata kushihushpami tigrankichi. Chayta shamunmi. Yachachi, uyapay, shuyawshita hambipay. Chungashkay watatallami charipa, wañugrin mari, uchallaripashuyari. Llakimari Jairo. Jesús. Ushika wañushkami. Yachachiktaka ama piñachichu. Ama manjarichu. Krilla kawsaringami. Ama wakaychichu. Na wañushkachu puñuhunllami. Kuitsago. Hatari. Mikonata karaichi. Kaitaka. Pimambasama villankichichu. Chaymanda rishka hipaka, Jesús kakulkita hapishpa kawsaq Levi runatami rikurka. Katiway.
Jesuska mañankapakmi urkuman rirka. Chaypimi Diosta mañashpa pakarirka. Punjayakpimi chunga ishkay runakunataka villagrichun agllashkami kangichinirka. Simón daka Pedro nirkami. Andrés, Pedro Pahuauki. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás. Alfeo Pachuri Santiago. Celote Nishka Simón. Judas Santiago Pahuauki. Jesús ta upaya hapichig Judas Iscariotepash. Nacharikuna kusikuichi, hawapachaka kangunapagmi. Yarhachikunapas amihtami mikungichi. Wakakunapas hipamangasingichimi. Ñukata krishkamandanarikuñachispa, millañachispa, kalpachikpipas kusihungichilla. Kangunapa hapinaka hawapachapika hasta kamitian. Kusihuichilla, profitakunatapas, chasnallatami llakichirka. Shuk, ishkay, kimsa, chusku, picha. Chaytallami charini. Chaytallami charini ningi. Ay, charikunalla. Ñami kusihuitaka charirkangichi. Charikanata namunaka huisu llagmi. Ay, kunan asihkunalla. Llakirishpami wakangichi. Ay, kunan alikachikpi kawsaqkunalla. Ñawpapas, llulla profetakunata rami alikachirka. Uyanahukpimi kashnanini. Fiyakunata huyaychi. Millañachikkunaman alita ruraychi. Nalikachikunata huyaychi. Llakichikunamanda Diosta mañaychi. Pipas ñavipi waktakpika, shuk lado ñavitapas rikuchinguilla. Kamba hawalla churahuskata kichukpika, ukuman churahuskatapas apachun sakinguilla. Imatapi mañakpipas karanguilla. Kanda imata kichukpipas, ama tigrachiway ningichu. Chasnallata, kangunapas shukunaman ruraychi. Kangunata huyakunataja huyaspaka. Ima alitata rurangichi? Huchayukunapas chasnami ruran. Alita rurakunamanja alita ruraspaka. Ima alita kangayari. Huchayukunapas mi chasna ruran. Imashpata takari. Ayuanga, imashpashi riman. Pinganaya imari.
kangunata fiñakta huyaychi, alita ruraychi, yanga mañachingichilla. Kanguna hapinakashta kami, Diospag wawakunapashmi tukungichi. Tukuynapashi nihkunawanpash alimi, kangunapag taytasna llakikuna kaychi. Kishpichiway Jesús. Nahuchachikpimi Diospas nahuchachinka. Ama llakichinkichu. Diospas na llakichinkachu. Perdonaychi. Diospas perdonangami. Ñukanchita pushay Jesús. Karaychi, Dios mi kanguna mambas karanga. Kanguna ruraskataka, Dios mi tigrachinka. Ñawsa, shuk ñawsata pusay ushanju. Nacha iskandi utuhupi wasahunga. Shukpak ñavipi hupata rikuspaka, kambak ñavipi kaspitara rikuy. Yachachik ñukanchita pushay. Kanda ministinchimi. Kanda ungu warmika alikachishka kachun. Kushihuichi, Diospak shimita uyashpa kasuhkuna. Riksingapakmi munani. Kanga kishpichinmi. Kanga yankichu. Fariseomi Jesús taka hakumikungapaj nirka. Jesús wasiman rishpaka mizapimi mikurka. Wawakuna, kaymanta richi, ña uyarkankichimi, ucha richi. Kay uchillakunaka yapa pukllantirukunami. Payka imapaqta shamushka, na yachanichu. Kay warmika, kaypi kaymatata rurahun. Profeta kashpaka, imashna warmi paypak chakipi takarihuktapas yachanmanmi. Na alita kawsaq warmi mari. Simón, imashna warmi kaktapas yachanimi. Shukta parlangapagmi munani. Ishkay runami kulkita fiyarka. Shukapi chapatsakta, shukapi chachungata. Paykunana tigrachi ushakpimi. Dibitaka sakichillanirka. Mayhanshi ashtawan huyanga? Hasta kata divikmi, ashtawan huyanga yanimi. Arichashnami. Kay warmita rikuy. Wasiman chayamuqpipas chakita mayllana yakutana kurkankichu. Kay warmika bikiwan mayllashpaka akchawanmi chakichin. Namu chawarkankichu. Payka chakita muchanataka nasakishkachu. Umapi aceititapas nachurawarkankichu. Payka mishkilla ashnahuk yakutami chakipita liwashka. Chaymi kaytanini. Huyashkamandami huchakunaka ña anchuchi tukushka. Ashatalla perdonakpika, ashatallami huyan. Huchakunaka anchuchishkami. Imashpata chashnani. Krishpami kishpirishkanki, kushihushparilla. Payka pita kashka huchakunata chingapaka. Jesús ka chunga ishkay yachahuqkunandi payhambishka wakin warmikunandimi kishpirinamanda villashpa tukuy llaqtakunata purihurka. Magdala llaqtamanda María, Herodespaj wasipi rikuq chusa runapaq warmi Juana, Susanapashmi karka.
Manda Herodesca wawqipaq warmi Herodiaswan kawsaqpimi Juan alikachishpa rimaq karqa. Chaymi Juandaka preso churarqa. Villaway. Nayin llaqta punkuman chayanapimi wañushkata pampankapak apanajurka. Sapalla mamapaq shuklla churi wañushka kaqpimi ama wakaychu nishpa wañushkapi takarishpa kashna nirka. Wambra hatari ninimi. Kawsarikpika wambrataka pushachumi mamaman kurka. Tapugri. Jesús. Kansu kishpichinkapaq samuq kanki. Nakaspaka sukta suyanarachu kanchi. Yachachik. Yachachik. Bautiza Juanmi tapuchun kachamun. Kanchu kishpichinkapak shamuq kanki shukta suyanarachu kanchi. Tukuy rikuskata Juanman villaychi. Hankakunapas purinmi, ñawsakunapas rikunmi. Krishkata nasakika kushihushka kachun. Bichay guanduay. Ari, rikuy ushankichu? Jesus taka rikunimi. Tarpunkapaqmi lluqshirka. Shuk muyuqa ñambi urmaspami saruy tukurka. Alasyuq animalpashmi mikurka. Shuk muyuqa rumipimi urmarka. Viñaspapas alpapi yaku illakpi chakirkallami. Shuk muyuqa kashapimi urmarka. Kashawanpaqta viñaspaka chakirkallami. Shuk muyuqa ali alpapimi urmarka. Viñaspaka ali pachami fukurka. Pachaktami fukurka. Yachachik. Imashpata chimpapurashpalla yachachinki? Kankunana yachaskatami Diosqa yachachishka. Chimpapuranawanqa rimanimi rikuspapas ama rikuchun. Uyaspapas ama yachahuchun. Chimpapuraspa yachachishkaka kashnami. Muyuqa Dios rimashka simimi. Ñambi urmashka muyuqa villaskata uyaqkunami. Diablo shamuspaka ama kispirichunmi krishkata shunqumanta anchuchin. Rumipi urmashka muyuqa kushihuspa villaskata uyaqkunami. Sapi illa kashpami ashakamanja krishpa llakikuna hapikpika krishkata sakin. Kashapi urmashka muyuqa uyaqkunami. Ima mandapas musparishka charishkakuna nali munaykunami tukuchin. Chaymi nafukuyushan. Ali alpapi urmashka muyuqa villaskata ali shunguwan uyashpa kasuqkunami. Chaymi shinji katishpa ali fukun. Michata hapichishpa kanapa kanju, kama ukupipas nachuranju. Hasta wangarin hawaman michuran, ukuman yaykukunata punjayachichun. Ima pakaskata natari usanapas, na yachaskapas, na riksishkapas natianju. Chaymi ali uyana kangichi, charikmanga hasta wan mikunga. Na chariktaka, charinimi yahuskatapas mikichunga. Yachachik, mamapas wawkikunapas kanchapinmi kayanahun. Dios pakshimita kasukunallami ñuka mama ñuka wawkikuna.
Shuk punjami Jesuska paypaq yachahuqkunata canoaman yaykushpa kay kuchata yalishpaq chimbaman hakuchinirka. Canoapi kuchata chimbanahuqpimi Jesuska puñurka. Yachachi, Richari, Wasahunahunchimari, Yachachi, Wasahunchimi, Ñukanchita kispichi. Kispiligrinchimi. Kan krishkaka maypita? Kuchata chimbashpaka Gadara llaqtamanmi chayarka. Jesús, hawa pacha Dios pa churi. Ñukawanga imata munangi, kandami mañana ama yakichiwaicho. Ima shutita kangi. Ashtaka kuna. Jesús ama ñukanchitaka hakama shitaicho. Chay astaka kuchikunapi yaykuchu sakiway. Kuchikuna, tigramuychi, shayarichi, shayarichi. Runamanda yakuna llukshishpaka Tigramuychi. kuchikunapimi yaykurirka. Kaymanta karumanri. Kan yacharuna, kasi saki. Kaymanta karuyay. Kaymanta ri. Kaymanta ri. Maymambas katishallami. Kanwan pushaway. Wasiman tigray. Dios ruraskata villanki. Yachachi,
Gentikunata kachay. Uchilla llaqtakunaman rishpa mikunata randichun. Kaypika ima mikunapas natianchu. Kankunallata karaychilla. Ñukanchika picha tandata iskay pijitalla micharinchi. Hawapachata kay pachata manda Dios. Kay tandata. Pijita mirachipay nishpami mañani. Dios Paushaymari. Dios Paushaymari. Ñukataka imanishpata riman. Wakinkunaka Juan Bautistami yanmi. Shukunaka Elías kashkatami yan. Wakinkunaka ñawpaq profetami kawsarimushka ninahunmi. Kankunaka pi yankichita. Kishpichi Kristomi kangi. Kaytaka ama villankichichu. Ñukataka llakichishpa nachaskishpami wañuchiwanka. Kimsa punllapika kawsarishami. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Mayhanda kumpagriwankichi. Katishallami yachachi. Ñuka ayllukunatara kayakamak ningrisha. Yapushpandi washaman rikuka, yuspakta ruraytaka nawshanchu. Yachahu kankapaka imashna kashkatapash sakinami. Punllandi llaki hapikpipash katiwaychilla. Kawsayta kishpichinkapak munaqka chinkankami. Ñukamanta kawsayta chinkachika kishpirinkami. Tukuyta charishpapash kawsayta chinkachishpaka ima alita kanka. Ñukamanta Diospak shimimanta pinkañachikpika ñukapash paymanta pinkaytukushami. Punchapamba hawapachamanta shamushpa. Kutinmi nini. Pipas Dios manda hukta narikushka kashpaka nara wañunkachu. From its heat. Jesuska Dios tamañangapaj urkuman rishpami Pedrota, Juanda, Jacobota pushashpa rirka.
Chaypi mañahukpimi ñavipas shuk tukurka. Churajushkapas yuraq punllapambami rikurirka. Chaypika ñapas ishkay runakunami paywan parlanahurka. Shukka Moisés, shukka Elías, paykunapas punchapambami karka. Dios munashkatami paktachina kanki. Jerusalenbimi wañunki. Ishkandirikpimi Pedroka Jesús takashna nirka. Yachachik. Ñukanchika alipaqmari shamushkanchik. Kimsa chuqllatami ruraqrinchik. Shuktaka kanman. Shinaniwanmi fuyupillushpa paykunataka ñapashkilparka. Chaymi paykunaka ninanda mancharirka. Fuyukumandaka kaymi ñuka huyashka churi, paytami uyanakankichi niqmi uyarirka. Yachachi, ñuka churita hambipay, rikuy ñuka shuklla churigumi kapan. Nali espiritumi hapishka, yachajukunata chay espirituta surkupaychini pipas, na ushanju. Nakrikuna marikankichi. Kangunawanka ima uraska manji kawsasha. Churita apamuy. Ñavi pashmari ali tukushka. Ali pachamari. Jesús, Juan yachachishkashna mañanata yachachi. Kashna nishpa mañankichi. Hawapachapi kawsaq ñukanchi taytalla. Kambaq shutika huchayllakmi. Mandaq shamuylla. Hawapachapi ruraqshna kaypipas ruray. Punllandi tandatapas karawaylla. Huchakunatapas perdonaylla. Ñukanchita llakichiktaka perdonarkanchimi. Huchapi urmanatapas harkaway. Nalimandapas harkay. Mañaychilla Dioska karangami. Maskaychi taringichimi. Punguta waktachichi paskangami. Mayhan mañakpas hapingami. Maskakpas taringami. Punguta waktachikpipas paskangallami. Mayhan taytasi paykunapaq wawakuna. Pijita mañakpika culebrata, lulunda mañakpi alacranda kunman. Nali kashpapas wawakuna manga alitami karangichi.
Hawapacha taytata mañaqpi karin, hucha illaq espiritutami karanka. Kashnami nini, imatata mikushun, imatata churahushun nishpaka. Namusparinachu kankichi. Kawsaymi mikunatapas yali, cuerpumi churajunatapas yali. Urpikunata rikuychi. Na tarpunchu, na kusichanchu, granotapas nalichinchu. Diosmi mikunata kakaran. Kankunaka chay urpikunatapas yalimari kankichi. Ninanda musparishpapas, kawsayta mirachi ushanchu. Chaytapas na usashpaka, imashpata musparinkichi. Sisakuna imashna viñaqta rikuychi. Na trabajancho, na puchancho. Salomonga chay sisashna churajuytaka na usharkachu. Hiwata, Dios churachikpipas kayandika ninapi rupanchami. Kankunamangarin alikunatallami churachinka. Hawa shungulla krikuna. Ñukanchik rinata mirachi. Mustasa muyutashna kankuna krishpaka. Chay kiruta. Sapindi llukshishpa, kuchapi shayarigri nikpika, kasunkallami. Huchapi urmanaka tianchami. Huchata rurachirka imashi tukunga. Ñukata krig wawakunata pandachiktaka. Mulino rumita kungapi watashpami kuchapi shitanga. Dios manda huka. Kashnami. Shugruna alpapi mustasa muyuta tarpukpi. Viñashpaka hatun kiru mitukun. Alasio animal kunamita zindaruran. Imatapas chariparlankinati nanichu. Imashpata kulkita hapis kunawan, huchayuq kunawan, tiana hungichi. Alika hampiktaka namaskanchu, wañu hukmi maskan. Alikunata kayangapak kana shamurkanichu, huchayupakmi shamurkani. Kanmanta parlay, parlana tianju? Asaya kaspapas, namanzanachu kankichi. Dios kamantanatami karanga. Charishkata hatushpa, na charihkunaman karaychi. Nama ukayana muchilakunata ruraychi. Hawapachapimi hapinkichi. Chaymangashu wapas na yaykunchu. Pulilla hurupas nami kungachu. Charishkata shungupi yariakmi purinkichi. Mama, yami unguymantaka kacharishka kanki. Rikuichi, ali tukushkamari, Dios pagushaymari, rikuichi, ña ali tukumari. Ali kachishka kaylla, chungapusa watatami. Ungushkalla kawsahurkani, hatuk mandarcha, Dios wakaychichu. Hambirinaka, sukta punjami tian, samana punjataka, kasunami kangichi. Hayak shungukuna, nachu wagratapas, burrotapas, llukchishpa, yakuta ufiachingapak pushangichi. Paika Abraham manda miraimi, chungapusa watatami Satanás watashpa charishka. Samana punjapika, nachu kacharichisha?
Ali achachi. Kawsayta charingapaka imatata ruranakani. Imashpata ali niwanki. Alika Dios amitiyan. Mandashka simitaka yachankimi. Ama waynayankichu. Ama wañuchinki. Ama suwanki. Ama zuzanki. Tayta mamatapas alikachinki. Chaykunataka wawamanta pachamari paktachimushkani. Kayta paktachinarami kanki. Charishkata hatuspa nacharikman karay. Hawa pachapimi charinki. Chay hipaka katiwaylla. Hatukkunamari kanchi charikuna. Charik Dios mandaju llaktaman yaykunaka shinchimi. Kamellorami auja utujuta fangaza yalinman. Charik Diospak llaktaman yaykunapak randika. Shinaka pita kishpiri ushanga? Hintikunaka na ushanchu. Dioska ushanchami. Maypi pachata chay Diospak llaktaka. Dios mandanaka rikurishpa kana shamungachu. Naningachu. Rikuy. Kaypimi, chaypimi. Dios mandanaka kankunapak chawpipimi. Ñuka mandahukta rikuchina punchapas chayamungami. Chayta kana rikunkachu. Ñuka tigramuy punchapika. Kay pacha muyundita rayo punchapamba shitaksnami kanka. Pundaka kunan viñaykunana rikuñachikpi. Llakita apangarami. Kanguna rikushkata rikuq ñavikunaka ninanta kushijuchun. Mandakuna, profetakuna rikungapak munaspapas na rikuy usarkachu. Kanguna uyashkatapas na uyay usarkachu. Imatata ruranakani. Mandashkaka imaninta, chaypika imatata yachachin. Mandak Diostaka huyanki, tukuy shunguwan, tukuy almawan, tukuy ushaywan, tukuy yuyaywan. Kumbatapas huyanguilla. Ali miningi, ruraylla kawsankimi. Pita ñuka kumba. Na soldadukunapaschchu. Cesarpas nakanchu. Shuk runami Jerusalén manda Jericóman rijurka. Shuwakuna hapishpaka. Chura huskatapas tukuylla kichuspami. Wañunqakamanshna makashpa sakishparirka. Shuk sacerdotepas chay ñanchatatami yalijurka. Rikuspapas yalishparirkallami. Shuk libitapas rikuspa yalishparirkallami. Samariamanda runa chay ñandallata yalijuspami. Makay tukuskata rikuspa llakirka. Runapakman kimirishpami. Aceitita vinuta churaspa. Finduwan pilluspa mingarina wasiman burrupi aparka. Kay andika ishkay kulkita wasiyuman kuspami. Imata ashtawan gastakpipas. Ñuka tigrachishallami nirka. Kimsan demandaka shuway tukukpaka mayhanda ali kumbakarka. Makay tukuskata llaki. Chashnallata ruragrilla. Wawakuna ñukaman shamuchun sakichilla. Diospak llaktaka paykunapakmi. Napacha llulanichu. Dios manda hukta wawashna nachaskishpaka chay llaktamanga nayaykungachu. Kay wawata chaskika ñukatami chaskin. Payka ñukata kachamuktapashmi chaskin. Kanguna wawashna kashpaka hatunmi kankichi. Imata tuku. Nazaret manda Jesús mi kaita yalihu. Oh, Jesús. Oh,
Jesús. Sabes pachuri. Yo kata ya que wayari. Imata tarurachu munangi. Rikunga pagmi munani. Rikuya. Krishka mandajamit ali tukuskangi. Rikuyushani mari. Micha tapa rikuni mari. Ay tukuni mari. Manda kioska alikachisca cacho. Jerusalén man rihupika hasta ka gente kunami imasnata kishpiri usanakanchi nishpatapushpa Dios manda hukmanda astawan yachachi nishpandi katishparinahurka. Kairunaka profeta pachami. Yachachi, ñukanchita idawe. Hatun manda chispichiway. Hatun Dios talinichi. Aliñanda rikuchi hatun mandakja. Kulkita hapikta rikuichi. Saqueo, chaymanta uriahui. Kunanga kamba wasiman nirisha. Yuka wasima? Paipa wasipi mingaringapaka pitamuna. Jesús taka paika may pitarik sirka. Uyaichi. Chaupita. Charishka mandana. Charik makarash. Maihanda. Shuashka kashpapas. Chusku kama. Tigra chisha yami. Kulkita happy, kulkita tigra chihuica, nakrina yaimi. Kunanmi kay wasiman kishpirina chayamushka. Kay runapas abran manda miraymi. Chinkaskata kishpichinkapakmi shamurkani. Uyaychi. Kunanga Jerusalén manmi rigrinchi. Chaypimi ñuka manda profeta kuna kilkashkapaktanga. Huchayukunaman kukpimi. Pugllashpa sinka. Tuhankami, waktankami. Chay hipaka wañuchinkami. Kimsa punjapika kawsarinkami. Jesús kakay pacha huchayu gente kunamanda wañunata yachashpapas Jerusalén man miñanda hapishparirka. Chaymi paitaka astaka gente kuna ñukanchi hatun mandak nishpa ninanda kaparinahurka. Yachachi, kay gente kunata upaya kay chini. Kay gente kuna upaya yakpika. Rumi kunami kaparinga. Dios pakshutipi shamukka, alikachishka kachu.
kunanllapas shunkupi llaki illaq ali kawsayta karanata yachashpaka ali chari kankichiman kanda fiñakunami chawpipi churashpa tukuchita pacha tukuchinga chaypi kawsakunaka wañunkami nasakingachu shuk rumillatapas rumi hawapi Diosta nachaskishkamantami llakichitukunki. Jerusalembi Diospa wasitaka hatuna pustutami rurashka karka. Diosta mañana kanapaj randika. Iskun, chunga shuk, chunga ishkay, chunga kimsa, chunga chusku, chunga picha, chunga sukta, chunga kanchi, chunga pusak, chunga iskun, ishkay chunga shuk, ishkay chunga ishkay, ishkay chunga kimsa. Kashkapika, kay wasika ñukata mañana wasimi. Suwapago tukutami rurashkankichi. Animalkunata kachari mari. Harkaychi. Alcalde konata kayaychi. Gente kunaka hatun mandak nishpa rimaktami uyani. Hatun mandak jaja. Mañaqkunata, waynaya warmikunata, shuwakunata, mandagmi, yami rikushkanchi, kunganllami. Ama ñawsa kaychichu, payta katikunapash miranmi. Gentipash alikachinmi. Hatun mandak kashkatami yan. Kaytallami ningapak munani. Kay runa alikawsayta waglichikpika, kankunapimi hapirisha. Shinaima kakpika, Galileo tami tapuchina kanchi. Dios pakta rurajkunataka, Moisés mandashkata yachachina hushpapas chaytaka nakatingichichu nishpami Jesuska punjandi rimajurka. Jesuska sapalla mama ishkay kulkita churajuktami rikurka. Yapa ashallami. Nacho ashtawan karan? Kaytami nini. Sapalla warmika tukuyta yalimi churan. Tukuykunami puchuskatalla karan. Kay sapalla warmika wakcha kaymantaka pay kawsankapak ministishkatami tukuylla churashka. Yukanchiman niway, pipa ushaywanda kaytaka rurangi. Pita ushaytaka kurka? Ñukapashmi tapushanini. Bautiza Juandaka, Dios chukachamurka nakashpaka runakuna. Imatata ninakanchi. Dios mi kachamurka nikpika, shinaka paika ningami. Imashpata nakringichi? Runa kunami kachamurka nikpika rumiwanmi piganga. Tukuyami Juanga profeta kashkatayan. Pi kachamushkatapas naya chanchichu. Ñukapas pipa gusaywan ruraskata kanavi yasachu. Shugrunami alpapi ubasta tarpurka. Partido kuspami unaita sakishparirka. Ubasta kuzichana punjapimi. Shuk sirvikta kacharka. Kuzichashkamanda hapinata mañachu. Makashpa chushak makitami tigrachirka. Kutin shuktami kacharka.
Paytapas makaspa, rimaspa, imatapas nakuspami tigrachirka. Ñakimsa sirvikta kachakpimi. Paytapas makaspa, zukchispa sitarka. Chaymi chagrapak dueñuka, imatata rurasa. Kunanga ñuka huyaska churita kachasa. Paytaka manchangami nirka. Tarpug runakuna, payta rikuspaka, paypurami. Paymi alpataka hapinga, ñukanchipaq kachun, wañuchishun nirka. Ñukanchita ashtawan yachachi. Uvas chagramanta zukchispami, wañuchirka. Uvas chagrapak dueñuka, imata ruranga yankichita? Wañuchispami, uvas chagrataka shukkunaman kunga. Kilkashkaka imata tanishanin. Wasi chikuna namunashka rumimi. Wasi china kallari rumi tukushka. Mayhambas chay rumipi urmaspaka ñuturingami. Mayhambipas rumi urmaspaka ñutuitami ñutunga. Yachachik, kan yachachishka, napandakaktaka, yachanchimi. Pitapas akllashpaka na rikungichu. Dios nishkashna kawsanatami yachachingi. Niway, Roma llaktata, mandanmanga, kulkita kushunju, nachu kushun? Jesús, ama uyaychu, yuyami. Shuk kulkita mañachiwaychi. Kay kulki picapipak ñavita. Cesarpak. Cesarpak kashkataka. Cesar mankuichi. Dios paktaka. Dios mankuichi. Chaytaka imashnata tigrachingi. Pascua chayakpimi, llamata wañuchishpa, levadura illak tandata mikushpa, Pascuata yarih karka. Jesuska, Pedro tapas, Juan dapas, Pascuapaj alichigrichi nishpami kacharka. Nara wañuspallata Pascua mikuyta kankunawan mikunkapaqmi munarkani. Kutin mikashnanini. Dios manda huk llaktapi mikuna puncha chayankakaman kutinqa na mikusachu. Mandak Dios alikachishka kaylla, tukuyta hatun mandaklla. Kanmi uvastapas karangi. Kankuna pura asha kay vinuta ufyaychi. Dios mandana chayankakaman, uvas vinutaka kutingana ufyashachu. Mandak Dios alikachishka kaylla, tukuyta hatun mandaklla. Kanmi tandatapas karangi. Kankunamanta chawpirina ñuka cuerpumi. Ñukata yarishpa rurankichilla. Kay vinoka kankunamanta yawarta hichashpa mushukta paktachinkapak arinishkatami rikuchin. Ñukata pakalla hapichikpash ñukawan kaypimi. Pita chayka? Dios nishkashnami wañusha. Pakalla hapichikka. Ay, imachari tukunga. Ñukachu kani. Pita kanka. Nachashna kankachu. Yachachik pikakta rikuchiyani. Mayhan punta kaspaka hipashna kachun.
Ali sirvikmi pushaktukunga. Maihanda astawan hatun, mizapi mikungapak tiarikchu, nakashpaka sirvikchu. Nachu mizapi mikungapak tiarik? Kangunapak chawpipika ñukami sirviksnakani. Ñukata ima llakikuna hapikpipas kangunaka ñukawanmi kashkankichi. Chaymi shuk mandanatakuni. Ñuka tayta ñukaman kushkashna. Hawapachapimi ñukawan mikunkichi, ufyankichi. Mandangapak tiarishpaka Israelkunatami tapuchinkichi. Pakalla hapichi kaillanju. Simón, uyay. Satanaska kangunataka. Triguta chapsiksna shushungapakmi mañashka. Kan krishpaka tichunmi Diosta mañashkani. Tigramushpaka okikunata shinchichipanki. Yachachi, prisuna wasimambas wañungapakpas kanwan risallami. Pedro kaytami nini. Gallo nara kandak pishatami kimsakaman nariksinichu ninki. Kulki pargati ishakta kachakpika ministerirkachu? Na, nima. Kunanga kulkita charishpaka apangichi. Espadatana charishpaka randingichilla. Kaytami nini. Kilkashkapika nalikunawanmi tandachinka nijunmi. Ñukamanta kilkashkapas tukuyllami paktanga. Yachachi, ishkay espadami tiyan. Ñachailla. Jesús ta wañuchinamanda parlaringapaqmi pushaq rukukunalla tantanajurka. Satanaska Judaspimi yaykurka. Payka Jesuspaq chunga ishkay yachahuqmi karka. Paymi Jesusta pakalla hapichingapaq pushaq rukukunawan parlarirka. Jesús Jerusalenmanda llukshishpaka Diosta mañangapaqmi Olivos urkuman rirka. Aman aliyuykuna hapichun Diosta mañaychi. Judas Iscarioteca kimsa chunga kulkipaqllami Jesustaka haturka. Jesuska kay pacha huchayuqkunamanda wañunapaq tamuhuqta yachashpami Diosta mañarka. Ñuka taytalla, kan munashpaka kay hayak, llakita apanamanda kacharichiway. Ñuka munashkataka ama ruraychu, kan munashkata rurapay. Shina mañahuqpimi hawapachamanda shuk ángel ñapas rikurimushpaq shinchichirka. Shina mañaqpimi humbika yawarshna rakupi alpaman ninanda shuturka. Imashpata puñunkichi. Hatarishpa. Nali yuyaykunata harkachun Diosta mañaychi.
muchas pachu hapichiwanki. Yachachik, espadawan makashunju. Prisu hapichi. Ñachay sakichi. Dios pagushay mari. Shuwatash nachu espadawan kaspiwan hapik shamunkichi. Dios wasipi kakpipas na prizuarkankichichu. Kangunapi miyana tuta. Mandana ñapaktashka. Ucha apaichi. Ali rikuriangichi. Jesús ta preso apashpaka, kuriukunapa hatun mandak nishpami asinahurka. Mandak pahawaya churajunaka kaimi. Imata tukugrin ñukanchiman villay. Ñukanchita kishpichigringichu hatun mandak? Kishpichigringichu? Paypashmi Jesús Wankarka. Ñukaqa na riqsinichu. Ishkanitami rikurkani. Kanda service kunami kanchi. Hintita biche rikuspaka imasnata yarin. Kambas chayruna purallatami kanki. Nachay pura kanichu. Kairunataka chayrunawan rikurkani pachami. Paypash Galilea manda. Rishpa siri. Ima manda ni huktapas, na yachanichu. Jesús tigrarishpaka, Pedropak ñavitapachami rikurka. Chaymi Pedroka Jesús nishka shimikunata yarirka. Gallopas nara kandak llapitami kimsakaman nariksinichu nigriwangi nishkami karka. Mandagsa. Kawang mikasa. Kang manda. Wayusasami nirkanim. Estaban karing narik sinichu nirkanim. Ama sinakaspa. Kambajaki ñaviwan rikuspa. Ñuka pandaskataka kungapaycha. Mandagsa. Ñuka imaruraskatapas yachangimi. Kispichiway nispami mañapani. Taytakuna kuchataruraqpi kispichishkasna. Ñuqatapas kispichiwaycha. Pita waktarka yachay. Yachay. Pita kunanga waktakrin. Kayja. Sakichi nini. Mandak kunapangman apamuichi. Haku. Mandak rukukunapas yachachikkunapas Jesús tatapungapaqmi tandanahurka.
Villay, kanchu kispichi Cristo kangi? Chaymi kani nikpipas. Nakriwankichichu. Kankunata tapukpipas natigrachiwankichichu. Runapaq churika kunanchata mi Diospaq ali ladupi tiarigrinka. Shinaka, kanka. Diospaq churichu kangi. Kankunami ninkichi. Chashna nichunga, pita ushaytakun? Hatun ali tamari rimashka. Llakichi tukungami. Pay nishkataka ñami tukuyta uyashkanchi. Pilatupaqman apashunchi. Ari, Pilatupaqman apaychi. Turi. Romamanda chay llaktata manda katuna ali Pilatupaqmanmi Jesustaka pusharka. Payka waranga gentekunatami chakatashpa wañuchishka karka. Tutamanda taka, imata tanik shamungichi? Kay runaka pandata yachachikmi. Hatuqkunatapash kallpachirkami. Imashnata llakichigringi? Llakichilla. Kay runapika, nalita rurashkata kanata rinichu. Cesar manga, kulkitapash, nakunachu, ñukami, Cristo kani, mandakpash, kani ninmi. Hatuk mandak? Kanju judío kunapa hatuk mandak kangi? Kanmi chashna ninki. Galilea manda lluqshishpaqa kay llaqtakamanmi chayamushka. Galilea mandachu. Kay runaka Galileochu. Chay manda kakpika. Paitaka Herodespaqmanmi kachanakanchi. Jerusalén vira minachu. Herodespaqman apaychi. Pika niningimi. Kanda katih kunaka pikunata. Kanga imatapas ruranjami ninga. Nyuka mambas ruray. Hatuk mandak. Kay llaqtatami pandachihun. Payka mandak kani ninmi. Kay runachu hatun mandak. Mandakja. Makaichi. Pilatupaqman apaychi, kay hatun llaqtaqa paypaqmi. Kay runaka, ima manda wañuchik tukunatapas nacharinchu. Chaymi astichispalla kacharigrini.
Hatun manda kay punjapi shuk runata kacharinataka ama kunkankichu. Barrabasta kacharichumi munanchi. Nachu? Barrabasta. Kay runataka apaylla. Chinaka Barrabasta kachari. Chakataylla. Ari, chakataylla. Kan pasastilla. Chakataylla, chakataylla, chakataylla. Pilato, imatata shuyangi. Paita Jesusmi. Imas pata chasnapacha kallakichinki. Sakichi paika kikichi kachun akshashkami. Payka imanalitata rurashka. Katarichi. Hasta wangarin chaypika gente kunaka Jesus taka chakataylla nishpami kaparinahurka. Poncio Pilatoka Jesus ta wañuchichun mandashpaka Barrabastami kacharirka. Payka ashtaka gente kunata wañuchishkamandami presushka karka. Chay hipaka Jesus taka chakatachunmi kurka. Washaman, Yalichi, Washaman, Anchurichi. Karuyaichi. Lugariachi, Washaman, Lugariachi, Washaman, Kuyuri, Yalichi, Chauki Manda Yuxi, Kuyuri Niktika Kuyuri, Hatari, Hatari. Kan, Shutita Vijay, Sirenimanda Simumikan. Kaima Samoy, Huascata Cuchichi. Hospita Pari, Chayman, Washaman, Washaman, Saki, Ñawpay, Washaman, Lugariachi, Washaman, Jesús, kan manda wakana hunchimi. Ufiay Jesús. Jerusalén manda warmikuna. Ñuka manda kama wakaychichu. Kanguna manda, wawakuna manda wakaychi. Verdi kiruta kay tukuyta ruranahushpaka. Chakishka kiruta kay imatashi ruranga. Kandaka Dios aidachu. Apunchi Jesús kan mandaka Dios tamañashunmi. Kuyuri, Kaita, Shamui, Uchaspa, Uchay, Kangari, Uchakapichi, Uchahakuchi, Uchaichi, Ñawpaichi, Ñawpaichi, Kanga Chimbamayali, Hakuchi.
Chapuri. Saya Cici. Krustaka Ali saya Cinggici. Waska kunata anchu Cici. Kispichipay tayta. Imata ruraskatapas na yachanchu. Shukunataka kishpichirkami, kunanga payllata kishpirichunlla. Ari, Dios arjashka Cristo kashpaka kishpirilla. Chay cruz mandapash uriahuy. Kan rurashka kunata rurashpa rikuchi. Diospaj profetakuna astaka watakuna pundaman villaska pagtachunmi Jesus taka ishkay shuwakunapaj chawpipi chakatarka. Kay churajunaka mandakpa churajunaka nakanchu. Ñukapagmi. Na, sakilla. Amalikichu. Pipa gurmakta yachanata rurashun. Alimi, hinaka pukllashunchi. Kanga ali washami kashkangi. Imata takaywanqa rurakrinki? Jesus chakatariahuj uma hawapika kayka judiokunata hatun mandajmi nihuj kilkatami churarka. Judiokunata hatun mandaj kashpaka kishpiriyari. Ari, kan, Cristo kashpaka. Kanjata, kishpirishpa, ñukanchitapash, kishpichiyari. Kankak nachu Diostaka manllanki. Kankak nalita rurashkamandami.
Llaki tukuhungi. Kay runaka imanalitapas narurashkachu. Manday kallarishpaka ñukata yariwanki. Napacha Susanichu. Kunanllatami huyaylla llaqtapi ñukawan kanki. Chawpi punllamanta chishi kimsa horaskamangmi tukuy kay alpapachaqa yana tukurka. Diospa wasipi warkushka fachapas chawpipimi likirirka. Ñuka taytalla kanman makipimi ñuka espiritutaqa mingani. Chashna tukuqta patsaq soldadota mandaq rikushpami Diosta ninanda alikachishpa. Kay runaka ali kashkatalla rurak pachamari kashka. Arimatea manda Joseca mandaq purami karka. Paykuna rurashkataqa na alikachishpami samana punja punda Pilatota mañashpa Jesus wañushkata fachawan pillushpa utuhupi churarka. Jesus wañushkata katishpami shamunchi. Ali shamushka kaychi. Ucha hakuchilla samana punjapas ñami hapimu. Domingo tutamandatami warmikunaka Jesus tapambashka utuhuman miskilla asnahu hambiwan tigrarka. Utuhuta harkashka rumipash suchushkatami rikurka. Paykuna utuhuman yaykushpa rikupika Jesus kañana chaypi chukarka. Kawsaqtaqa imashpata
wañushkakunapaq chawpipi maskankichik? Runapaq churitaka huchayukunaman kukpimi chakatashpa wañuchinga. Kinsa punchapika kawsarishami nirkami. Uyaychi, rumitaka kuyuchishkami, yaykushpa rikupika. Apunchi Jesuska illashkami. Mashka, wañushkata chuapashka? Iskay runatami rikurkanchi. Punchapamba churahunawan. Indisnami karka. Paykunaka nirkami. Kawsaktaka imashpata maskankichi. Wañushkakunapika kay kana llullachu. Krinami kankichi. Krinami kankichi. Pambashka utujuka chushaqmi. Ñukanchi mandaqka narikurinchu. Pedro kaytaka kriyari. Apunchi Jesuska kawsarishkami, Simonmanpas rikurishkami. Yandarinakushpapashmi narisishkanchi. Tandata karakpimi paytaka riksirkanchi. Emauspi imashpata chaymanga rishkanga. Kushi kawsayta charipaychi. Imashpata mancharinkichi. Imashpata iskay shunku tukunkichi. Rikuychi. Makikunata, chakikunata. Rikuychi ñukasatami kani. Takarishpa rikuwaychi. Yawartapas tullutapas charinimi. Espiritu kana charinchu. Ñuka imatukunata kankunaman villashkami ñapaktaska. Moisés mandashkapi, profetakuna villashkapi, salmukunapi kilkashkami paktanapachakan. Kilkashkami. Cristoka wañungami. Kimsa punchapika kawsaringami nishpa. Paypak shutipimi. Huchata sakishpa Diosman tigrarichun. Kay pacha muyundipi villana kankichi. Jerusalén manda kallarishpa. Kankunami tukuyta rikurkankichi. Ñukatayta kushanishkatami kankunaman kachamusha. Kaypi shuyankichilla. Hawa pachamanda shamuq ushayta chaskinkakaman. Dios alikunata kushpa wakaychichun. Kay pachapipas, hawa pachapipas, mandana ushaytami Dios kakuwashka. Tukuy kay pacha muyundipi kawsak hintikunapakman. Rishpa, taytapak, churipak, hucha illa espiritupak shutipi bautizashpami. Ñuka mandashkakunata paktachichun yachachina kankichi. Ñukaka kay pachapas tukurinkamanmi kankunawan pakta kasha. Chashna kachun. Profetakunaka astaka watajipami Dioska Cristota kachamushpa huchayuqkunata kishpichishpa alitukunga nishpa kilkashka. Jesuska kishpichik kachun kay pachaman Dios kachamushka kashkatami rikuchishka.
Profeta Isaíasmi kariwan nara takarishka koitsami biksayuq tukushpa shuk churita ungunga nishpa kilkashka. Mariaka Dios ushayta kukpimi nahari takarishka kashpapash Jesusta ungushka. Diospak shimipi kilkashkasnami kishpichik kachun agyay tukushkata Diospak ushaywan ungukpika Dioska ñuka churimi nishpa rimashkata rikuchin. Gentekunaka Dios imashna kaqtapash paypaq usaytapash Jesuspimi rikurka. Jesus hambishpa huchamanda kishpichishpaka paypaq llaqtamanmi pushashanirka. Kawsayta kushpa chakatay tukushpami huchayuqkunamanda llakita aparka. Kawsarishpaka wañuytapas yali usayta charishkatami rikuchirka. Kishpichik kachun agllashka Jesuska ñukami kawsayta kunkapaqpash kutin kawsayta hapingapaqpash usayta charini nirkami. Jesuska profetakuna paymanda kilkashkata paktachishpami profetakuna nishkashna Diospaq shimika kawsayta kawsaykaman ima pandapash illaq kaqta rikuchirka. Jesuska Dios rimashka shimimi kay pacha gentikunamanga Dios imashna kaqtapash Jesuspimi rikuchin. Jesuska kallaripi Dios pundak harita warmita rurashpa kawsayta karashkashna kawsayta kawsanata karangapaqmi shamurka. Hasta wangarin paykunaka Dios mandashkata nakrishpami pinganayay huchakunata rurashpa Dios mandapash anchuchi tukurka. Diospaq shimika ninmi tukuy gentikunami huchata rurashka chay huchamandaka wañuytami chaskishka huchata ruraqkunaka Dioswan tandanakuytaka na ushanju. Imashnami Abrahambaq churipaq randi shuk llamata Dios kurka chashnallatami Dioska Adanmanda miraykunapaq randi wañuchun Jesusta kachamurka. Kaytaka Jesusta krishpaq Diospaq ñawpanman chayachunmi chasnaka rurarka. Chaymi ukupacha ninapi rupanamanda anchuchik tukushpa Dioswan kawsayta kawsanga. Jesus kapayta katijkunatami gentikunaka huchamanda llakirishpa Diosman tigrarishpaka kishpiringichimi nishpa ñuka shutipi villanga. Hucha illak espiritutapash chasnapacha kashkata rikuchichun Diospaq ñambi katina usaytapash kuchunmi kachamusha nirka. Huchayuq kashkamanda warmi llakirikpimi Jesuska kambaq huchakunataka ñami anchuchishkani ñukata krishpami kishpirishkangi Diosta huyaqkunaka Dios paykunata huchakunamanda kishpichishkatami rikuchin nirka. Kishpichik kachun agllashka Jesuska gentikuna katichunmi kayahun mayhambash Jesusta katisha nishpaka paywan tandanahushpami. Dios kanga alikashkatalla ruraqmi kangi pashi ñukata huyashkamanda kan mandashkataka nakazushpami huchata rurashpa phiñachishkani chaymi ninanda llakirini. Pashi ñukapaq randi Jesusta cruzpi wañuchun kachamushkamanda. Pashi wañushkakunapaq chawpimanda kawsachishkamanda. Ñuka rurashka huchakunamanda llakita apashkamandapash pashi ninimi. Kambaq ñanda katingapaqmi munani. Jesustami chaskini. Kishpichik kachun mandaq kachun. Pashi huchakunamanda ñukata kishpichishpaq shuk punlla hawa pachapi kanwan kawsayta kawsachun ñanda paskashkamanda. Pashi hucha illak espirituta ñukapi kawsachun alipushachun kachamushkamanda. Shungumandami kuyana ushayta kan munashkashna kawsana ushayta karaway nishpa mañani. Tukuy kay pacha muyundipi kawsa gentikuna kanda alikachichun ninimi chasna kachun. Jesuska ñuka llamakunaka ñuka rimashkata uyanmi paykunataka riqsinimi paykunapash katinllami nirkami. Jesusta katijkunaka tandanahushpa punllandi mañashpami Dios kilkashkata yachahushpaq paishnalla kanata maskashpa paymanda villan. Jesuska paykunapaq shungupika kawsaq espirituwanmi shinchichishpaq pushahun.
Jesús hawa pachamangnara tigraspa niskatayarichi. Dios mi hawa pachapipas, kay pachapipas, mandana usayta kuarka. Kay pachapas tukuringa kamangmi punjandi kangunawan kashanirka.